tsis yuav nws lawm tiag tiag li os. Lawv tsis yuav lawm, lawv muab xa tuaj na. Tsis hlub yus rov qab nkaus yus tus me ntxhais rau hauv yus xub ntiag. Txhob quaj me ntxhais, txhob quaj mog. Txhob quaj me na. Laus tag li no lawm los lawv tshuav yus, lawv twb tsis hlub yus, lawv twb tsis yuav yus ces xa tuaj lawm los. Yus niam ua neej laus tag lawv twb tsis xav yuav yus, hnub no lawv thiaj li muab yus xa kiag rov qab tuaj. Txhob quaj mog. Xa tuaj lawm los zoo os. Yus tseem tshuav yus niam yus txiv mog, yus tshuav yus niam yus txiv, yus rov qab los khaub zig nrog yus niam yus txiv nyob mog me ntxhais. Txhob quaj, kuv hlub koj hais tias cas koj muaj plaub tug me nyuam lawv tsis muab ib tug rau koj li no. Txhob tu siab mog, niam txiv tuag tas lawm mas thiaj txhawj os. Niam txiv tseem nyob ntsuab hauv xiab ntawm no txhob txhawj li ntag. Lawv tsis yuav nws tiag tiag li ces yog no lawv yuav xa tuaj lawv tseem tab tom teeb rooj los tom no lawv yuav tham pem na. Koj twb mus yuav laus li no muaj tub muaj ntxhais tag plaub tug me nyuam lawm, lawv tseem tsis yuav koj thiab lawv tseem muab koj xa tuaj thiab khuv xim koj lub neej kawg. Yus twb mus tsim yus ib puas tsav yam lawv puas muaj nyiaj xa koj li na. Yuav yus tag npaum no ces thaum ntawd es txhob yuav thiaj tsis nkim yus lub neej yus lub cev. Yus twb tsis paub tias yuav zoo li no li. Hais tias mas es zaum thib ib twb tuaj lav tag thiaj hais tias tsis yuav nws tus poj nrauj lawm ne, cas tam no ho rov qab hais li no thiab. Nws ces lam hais xwb, mus txog tsev ces nws yeej pais nws li, tub hais tsis laib li, hais tus twg ces yus phem li yus phem. Tsuas yog cov txiv neej na mus pom poj nrauj ces yus mov qab los yeej tias yus tsis qab li xwb mos. Nws mus tham tau ib tug poj nrauj, nws tus txiv mus yuav niam yau ces tsam no nws ho los tham lawv tus txiv thiab na, ces tus poj nrauj ntawd yog nkauj laug thiab twb ob peb tug me nyuam twb tsis zoo, plaub tug me nyuam thiab twb tsis zoo nkauj li tus ntxhais no na, tsuas rog rog ob tog chos qhov ncauj los chos chos hlw hlw xwb na. Tab sis mas twb zoo tsis npaum tus ntxhais no na, tus ntxhais no zoo nkauj tiag tiag. Txhob nyuaj siab me ntxhais, txhob nyuaj siab, yus tseem hluas hluas yus cev nqaij daim tawv tseem xav xav xij li, txawm hnub yus tsis tau tus zoo li ntawd los nyaj tus yuav, nws phem laus zog los nyaj lawv lub siab lub ntsws yuav zoo yuav hlub yus. Tab sis yus yeej tsis hluas li os, yus yeej laus tag no li os, yeej khuv xim. Luag twb xa yus tuaj ces yus yeej tsis tau nyob luag caj Hmoob lawm, nws xa tuaj mog. Neb tsoom phooj ywg na, nej leej twg pom na, thov pab txhawb nqa thiab na, pab txhawb nqa peb cov ntxhais cov txiv mus yuav poj nrauj na. Poj nrauj muaj muaj nuj nqis os me ntxhais. Me muam, cov zoo zoo mas tsis muaj, cov txiv liam tham hluas nkauj no tshuav coob. Tshuav coob. Thiab kuv hais ncaj, yus tus txiv mus tham lawv tus poj nrauj muaj nuj nqis tab sis nws saib nws yus tsis muaj nuj nqis tab sis koj tseem muaj nuj nqis rau lwm tus mas me ntxhais, yus tseem muaj nuj nqis rau lwm tus. No mas niam yuav nrauj tag nrho vauv lab, tus txiv yog no mas hlub tsis hlub mas tshuav tsawg puag tshuav ev. Tau kawg, tau kawg yus twb fab tsis tau txog. Nim no mas lab ua tus neeg liam li ub no yus mas tau zoo txiv tsis tau zoo txiv tsawg puag. Txiv zoo mas tej zaum nyob yuav tsawg, txiv zoo noj tom tab laj xwb. Txiv liam yuav coob. Ces plaub tug me nyuam ces tsis yuav nws ces hmo no lawv tuaj xa na, tab sis tus txiv tsis tuaj, cov kwv cov tij xa tuaj xwb yom. Ces lawv tuaj lig lig, lawv txaj txaj muag tuaj nruab hnub na, lawv tuaj hmo ntuj xwb, hmo ntuj kom tib neeg pw tag, tsis muaj neeg pom txog tias lawv xa tus ntxhais no tuaj na. Sawv daws soj qab taug lw saib seb hmo no lawv yuav tham mus rau kis twg rau qhov twg thiaj li sib tshab sib ntshaw thiaj haum. Yus xav yuav lawv npaum li cas los lawv twb tsis yuav yus ces peb tuaj peb niam dab laug thiab peb tus niam ntxawm nkawd, nkawd mam pab nrhiav koj ib ntus tiag xwb ces koj tag nrho koj txoj kev nyuaj siab no. Tsis muaj. Koj tsis pom Hli los Hli tus txiv yuav niam yau ntag, Hli nrauj kiag li no Hli haib li haib xwb cas. Koj paub hais tias thiab me nyuam ntxhais mos es tseem mos tshaj yus ces yus tu siab na. Tab sis laus tshaj koj li me ntxhais, tus ntawd laus tiag tiag li. Tus es nws khob piab dua ces me ntxhais. Kuv ntshai cas lawm hnub nws rov qab tuaj qhev los chiab thov koj xwb. Txhob tu siab, yog tau tus hluas tus ntawd puag thaub xwb tsis ntshai li. Yog no na koj quaj rau nws tab sis lwm hnub nws yuav quaj rau koj. Muaj xwb xwb. Kuv saib rau qhov nws tus poj nrauj no mas tsis zoo nkauj li na, laus laus heev na. Na tsoom phooj ywg, peb mus nrog lawv cov kwv tij neeg laus tham seb lawv yuav tham mus rau kis twg na. Tsis sib haum xeeb li no xav, ces nyob li ntawd yuav luag los ua nqa hais li no ces ib siab, tus tej me nyuam thiab ces rov qab yuav poj niam tso mus sib ncoo xwb no tab sis cas li ib tuag hais ua tag ces tau los nej ua neej ua tsav mus txog los. Yog cov neeg ua tsis laib li nws hais na, ua tsis laib li nws hais li, yeej tseg tsis tau li ces kov kov ces rov qab muaj lus tuaj thiab lauj no ces peb kuj ntuas ob laj peb lwm los ces peb ntuas tsis laib peb tus na, yeej hais ncaj, yeej hais tsis laib peb tus. Hais tag los nws ua li qub ces tam no nws cia li tias hais no, kuv yeej tseg tsis tau li ces yog kuv yeej ua tsis laib li hais li ces ua no lauj. Ces zoo los yog lawv hais li ntawd ces mus nrhiav nyiaj tso, tus nyab xa rau tsum xwb no ces peb cia li hais tias yog li ces koj cia li nrhiav nyiaj los xa xwb na. Los nrhiav nyiaj xa kom tas xwb, yog koj tias koj ua tsis laib li hais ntawd ces hais ntau zaus dhau lawm. Tsis laib ces ua li ntawd xwb no ces kuj zoo siab xa tus nyab no ne. Siab xa tus nyab rov qab tuaj rau neej rau tsav ua li luag tej luag pis lus, coj qab zej yuav xa rau qab zej, coj qab chaw yuav xa rau qab chaw. Ces hmo no ces poj xeem Hmoob hais tias tuaj ntsib cov neej ua neej ua tsav ua niam ua txiv, ces yeej tsis muaj dab tsi lawm na. Ces peb hais tsis laib peb tus ces tam no tsis yog txiv peb tus los tij peb tus lawm. Hais tsis tau ces peb cia li npaj khav kom nws cia li nrhiav nyiaj xa xwb no ces nws hmo no nws kuj hais tias nws npaj tau nyiaj ces kom wb xa tus nyab rov qab tuaj cob rau nej. Nim no tam no ces hais tshaj ces nws yuav tsis tau lawm, hlub tsis tau lawm. Xa rov qab tuaj rau nej, nim no nej ho saib tus mus tias kaj ntug tag kis rau tias muaj poj dab yawg nkaus zawv no nws mus nws ntag. Yog tias ub ob hnub peb hnub no nws ho tseg tsis tau lawm, vaj tus niam ho tseg tsis tau, nkawd ho sib chim xav, nkawd ho rov qab txawj hais nkawd, nkawd ho rov qab mus sib sau los kuj nyob ntawm nkawd. Peb nej tog neej tsa lawm vaj, peb tog kwv tog tij ces peb nyob peb li qub. Kuv yog tim nkawd xwb ces tam no nws muab xa tuaj rau nej, yog nws ho tseg tau los txiv niam mus tshav ntuj, niam mus niam, txiv ho tshav ntuj, txiv mus txiv. Yog kaj ntug tag kis ob hnub peb hnub li ib lub hlis tom ntej no yog nkawd ho tseg tau los kuj haj yam zoo tias niam ho tseg tsis tau, txiv ho tseg tsis tau li, nkawd txawj sib tham nkawd rov qab mus ua neej lawm los. Nkawd thiab nkawd rov qab mus sib sau ua neej no. Nws xa 50 lab, nws xa 50 lab ces niam yeej hais tias, nyab yeej hais tias muab 50 lab rau nws ces nws tawm dawb liag ib puas tsav yam nws tso tag nrho, nws tsuas nqa tej khoom neej tsa muab los xwb. Tej ko khwv tau ces nws tso tag nrho yog nws laib 50 lab lawm os. Yog hais tias ho kom hais tias ua nws peb ub los kuj hwj xwm rau ntawd tej me tub me nyuam. Tab sis nws kuj tsis yam nws tias yog nws ces nws yuav xum kom xa tso nws tawm mas qhov no yuav khav dua no ces no tus tub ho tias nws yeem li ntawd los ces nws xa, nws xa tuaj lawm ces hmo no coj tuaj cob rau nej ua niam ua txiv, nej ua neej ua tsav ntag. Lub paj xum lawv tub thov ib tuaj ces ib lub luag hauj lwm ib tuaj tias xwb ntag. Tham rau nej ua neej ua tsav. Ntawd no kuv nco txawm tsawv xwb, tias 50 lab, xya lab mus neej mus tsav. Ces kuj ib yam li tham ntawd mas kuj yeej sib hais mus hais los ces kuj tham tshab hais tias thaum uas tuaj hais ua daim ntawd, muab hais tias mus mas thwm nkawd khub ntawm nkawd tau xam nyas no xav yom, nej cov ua niam ua txiv los yog tau xam nyas thiab, seb puas tau tas. Muab hais tias yog mus ces cog tus nyab kuj ho mus tes laib tus tub thiab no ces kuj ua raws li daim ntawd tsis mab li. Ces mus ces muab hais tias tus tub los yeej tseg tsis tau thiab ib ob hnub no ces Ntawm no yog los ntawm pov thawj uas thawj thawj zaug na. Lawv sau cia ces zaum thib ob no ces yog lawv tsis yuav ces lawv ua raws nraim li cov ntaub ntawv uas lawv sau tseg cia ntawm no yom. Thawj zaug ces mus muab kiag laib pem tsev, ces nrog tus hluas nkauj nyob pem tsev nruab hnub no xav. Vaj thib ob ces tus nyab kuj ho cia li mus cog nplej los yog mus dab tsi lawm no ces tus tub kuj ho cia li khiav mus nrog caum tus hluas nkauj mus cog nplej thiab ces tus nyab mus muab laib zaum thib ob ces yog zaum ntawd. Xav ces mas hais ua kuv ua hais tiag tiag mas peb yeej yog tim peb tus, yeej tsis pom nws tias coj tuaj rau nej ua tsa lauj, tab mas yeej tim peb tus peb yeej hais tsis laib, yeej hais ob laj peb lwm, hais uas kuv yeej hais tsis laib lawm ces tias yog tsis laib lawm ces thiaj ho yawg hluas ho koob koj nyiaj ces kuj hais ua tham li ua, tham li ntawd ces kuj tias ua raws li daim ntawv, rau qhov daim ntawv mas yeej sau ua li 50 lab, ces kuj sau raws qhov ntawd ces yog kom tias laib li nej cov ua niam ua txiv los hais tias ua neej ua tsav na lub siab hais tias yeej tsis laib tab mas kawg ob tug me nyuam lawm ces lawv kuj tau qhov ntawd kuj muab sib tham tias sawv daws cov ua niam ua txiv los kuj yeej pom zoo li ntawd thiab no xav yom. Ces kuj ua raws li qhov ntawd no xav. Ces xya me las ces coj tuaj tias muas tshoob muas kos los tias muas neej muas tsav no na, lawv muab cov nyiaj los xa ntag, 50 lab na. Kuv tsis tau pom dua nyiaj li ho na. Tsis tau pom dua nyiaj ntau ntau li no li. Nyiaj ntau kawg nkaus na, 50 lab. Txog txij lawv mus yuav lawv tus poj nrauj zoo tshaj ces lawv tsis khuv xim nyiaj li. 50 lab. Tej kwv tij lawm ua cuag npav nqaij xwb, txhob xav tau twg na. Zoo kawg lawv tsis yuav ces ua hab yooj yim xwb yom. Li no yooj yim, lawv tsis yuav yus ces nyiaj txiag xa ces cov qab zeb xav qab zeb, cov qab cas xav qab cas. Tias qhov no yog qhov Tsam no ces lawv muab cob kiag rau tog ntxhais cov neej tsa na. Txais tso rau qhov no tso. No tso koj peb saib, ntau kawg yom. Ib tav 10 lab, ib tav 10 lab no. Koj tsis nyob xa peb tus ntxhais ib zaug zais 100 lab no. Kuv saib uas ua no yom, neb ua, neb ua siab ntev, twb xiam yus lub npe ne. Xiam yus lub tub yus tij rau luag, ua neej los txog tav lawm cia li tsis yuav yus ces qhov no mas twb tseem yog tsawg. Ib ob peb plaub tsib, 50 lab. Tsis kom thiab kom kuv muag zoo rau no ces kom peb muag lawm cas. Tsam no lawv tog ntxhais cov neej tsa mus sab laj tso na, lawv mam los teb rau tog tub cov kwv tij. Yog muab daim nws thaj nws yam hlais xwb los nws muag xwb los. Tsis tau li ntawd. Tsis tau li ntawd na, tsis yog es Yaj mus, Yaj ib pob es Yaj tsis yuav tsis tau Yaj xa tuaj na, Yaj muab cov ntoo nyiag muag xa tuaj xwb na qhov no na. Mas kuv yeej txaus siab tsis zoo siab li ntawd. Kuam Xeeb hais tias yuav xa thaum ntawd twb hais tias ntoo yas nyuj twm ib puas yam cav muab tus kom tag nrho. Nyuj twm lawv yeej tsis hais li, lawv cia li muab nws daim ntoo yas nkawd ob leeg ua muag nyiag muag tas ces muab nyiaj xa nws xwb. Es lub tsev thiab es cov nyuj twm kuj tsis laib thiab. Tej ntawd ces lawv yeej tsis hais txog li. Ces lawv tsuas 50 lab ces xa nws xwb no yog. 50 lab ces muab daim ntoo muag ces 50 lab ces yog nws yuav ces tas li ntawd. Me nyuam los tsis tau yog tiag mas. Muab muab los yeej tsis pub yuav. Qhov no mas yeej tsis tau, tsis tau yuav li, hais tsis poob li os. Yog hais tias nws txhaum mas nws tawm dawb tawm do dab tsi, tab sis twb yog tus txhaum na. Muaj me nyuam los muab, vaj tse los muab, nws tsis tau dab tsi nws tawm dawb tawm do thiab yog. Tab sis niam hlob, Tseem neb ruam ruam los lwm tus twb tsis ruam mas muaj yus muaj cov ntse noj mov thiab. Lawv xav hais tias yus ruam yus hais tsis tau tab sis yus twb muaj cov tub kwv tub tij lawv ntse thiab ne, lawv twb noj mov lawv tsis yog noj xua. Cas no mas yeej hais tias nej cov Ntsuab Lauj no mas yeej hais tias cov niag neej tsa Hmoob Thoj no yeej hais tsis tau no ne. Yog nej ua rau peb xwb, yog peb cov Hmoob Thoj ua rau nej mas tsis tau li os, tsis ncaj os. Nej twb hais tias nim no yog neej yog tsa, ntse ntse, ces ua qhov ncaj ncaj xwb. Neb ces yog ob tug tuaj mag khawv yaj khawv ywg xwb, lwm tus ua neb mag khawv yaj khawv ywg. Yus thij yus phav yus ntuj yeej yuav tsum tau xwb. Tej ntawm nej nej lam dag xwb. Yus thoob, peb tus ntxhais ces nej tuaj hais ntawm no tas nej coj mus tsev nej twb tsis kho li no ne. Nej twb tsis hais nej tus tub li no ne. Tus ntxhais twb muab quaj hais kiag ntawd rau peb ntawd ne. Mus txog tsev ces mus txog tsev txog hnub no kwv tij yeej tsis hnov hais, xyov lawv coj lawv tus tub mus hais qhov twg peb yeej tsis hnov li no ne, nws yeej tsis hnov li no ne. Nej mas lam ua dhau hwv nyob tom ntej. Ua tsaug na tsoom phooj ywg uas nej muab nej lub sij hawm los caum caum saib peb tus me ntxhais uas lawv tsis yuav lawv xa tuaj rau hmo no yom, los xaus li no xwb es thov nej sawv daws ho sab qab taug lw saib daim tshiab daim txuas ntxiv uas lawv muab khoom tsis ncaj ncees rau nws, nws tsis zoo siab, nws yuav kom lawv muab koj ho haum nruab nrab ntug na. Thov nej ib tsoom phooj ywg sab qab taug lw daim tshiab txuas ntxiv yuav tawm sai rau tag kis no na.